Dèní tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Màtí lèga 16 tut 24 ciq kèní 28 ciq høq táshàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Wekvt Yesuí ang koqcv́nrì svng a lò we nø, ngà mèpvng cv́n mèyǿ we kagǿ gø vdè svng ngv́lshì nø vdè wulgang baqshì sórí ngà mèpvng laq cv̀n rá. Vdè gø̀nshaq mvbáshì gø nø gø̀nshaq vmvngv̄me. Iwe ngà dvpvt rvtnø gø̀nshaq vmvng gǿí mv̀ng nø gø̀nshaq lá lún lú ngòe. Vsvng í nø móng døngtv́ng shvngbe wáshì lú nò nìgø ang gø̀nshaq cǿmv̀m nìnø a ngí pà vjú lú nò ma. Mø̀íni vsvng tiq gǿ ang gø̀nshaq nø kapà í sheshì lún daqe ma. Kadø íe wani vsvng angcè pè ngà nø muqlàng dvzv́rrì nvng tiqdø vpè pòngbang ngø̀r we nvng nvng dìlv́m dv́nshø̀nge. Wekvt mv̀ng nø angmaq vdèdèí wàò we bv̀nlì rì svng cà nò nø tiq gǿ nø tiq gǿ svng vwv́ngālv́m íe. Ngàí namaq svng v̄la nìni yayv́ng riprì taqkèní tiqmaq nø vsvng angcè pè ang móngdàn vdòng svng di daq lòng svng mvyà ngò dv́ngte kadø ínìgø mvshì long a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv́l lòng laq tuq daq.